Bicí báiyainde fusár goijjé, one uggúa faille hondilla goríyore añára abbar submit goijjum de, zetará añára card no faide asé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí e video óbode utarálla zetará yar age apply goijjó, toi abbar noiya website or maze submit request goríbolla sór. Video faille cúruttu lóti ahér foijjonto saibólla. Iyóre añí hondilla goríyore apply goijjum de añára, abbar hondilla gorí añára dubara submit goijjum de, submit request goijjum de, yíanore video ibár maze saiyum añára. Aiyó, cúru gorí. Te cúruttun añára ze honó uggúa browser, Google ók yátoba Chrome browser maze añára zaiyum. Aiyó tóile añí video cúru gorí, hondilla goríyore añára My Service account ibá banaiyore nize apply goijjílum de file inore review goijjum. Añí Google or maze giyí, Google e zai bade www maijjí, yar bade dot maijjí, yar bade refugee maijjí, maijjí mottor uottú uçí giyé goi, refugee organization yián click goijjí. Click goijjí mottor foilla first uiththó añáre contact refugee hoiyóre uiththé de yián maze click goijjum. Click goijjí mottor UNHCR or zibá noiya website asé ibá uçí aigiyé goi. Yar bade añí yián mariyóre sign up or login asé. Zetará niki already account banai félaiyo, ítara login mariyóre nizor email ottu password di kúliba. Zetará sign up no goró, ítarattú sign up gorá foribo. Tóile añí yá sign up gorí dino. Tuáñra yó hondilla gorí sign up gorí diya, video ibá sóo tóile tuáñra yó faiba. Tóile añí sign up or click goijjí. Sign up or click goijjí, edde hottu register óiya, edde hottu register no. Register no diya ma click goijjum. Yá ma click goijjum ottor notice diye, UNHCR hoóde honnúa, endilla ekkán diye, yar baade sign up gorí baade, hér bútore ki gorá foribo, ki ki laibo, ín beggún ere ítara diye no. Yá tuliyum, uore mikká tuliyum. Abar last or maze zaiyóre, añí foijjí ar buijjí, privacy notice ziyán asé, notice terms yíanore añí buijjí yían hoiyóre, yá ma click goijjum. Yá ma click goijjum ottor, ki uçí giyé goi ekkán terms condition uiththé. Condition yíanore añára foijjum, this site allow you to create an, añára yíanore click goijjum, click gorí baade continue maijjum. Continue maijjum ottor yá añáttu uggúa email diya foribo ere. Tóile añí yá uggúa email di no. Maijjí, send maijjí. Yá verification olla añí wait gorí no. Verification gorí baade diyum. Baade zaiyóre añí telephone number zibá loiyóre añí banaiyum, híba diyum. Zero diya no foribo saiyó, ekottú lóti cúru goríba. Oke, maijjí. Mari baade añí code olla entezar gorír. Foilla yar age añárattu masala óilde code no aide de yían. Code aibo sóuwa. Code ín di baade, oke, sóiyi óiye né saiyí, sai baade verify maijjí. Yá password diyum. Oke, password ói giyé goi, create account maze click goijjí. Sobor gorí saiba, tuáñrattu ar maincór modot gorá no foribo. Tuáñra zodi ekka ekka buzó de óile tuáñralla ar clear óibo. Good job, kúli giyé goi. Yá front page or maze aigiyé goi. Ai baade ekka gorí yá sóiya, "Are you new here?" En hoiyé, yar baade start now maze click goijjí. Start now click goillé mottor loading goríbo. Yar baade add personal detail and number step 1 zaibo goi en hoór. Ar zodi no enter my data, añárattu passport nai de hísabe, añára ede hottu ziyán asé, no enter my data asé de, yían maze click gorá foribo. Oke. Toi yar baade foilla cúruttu full name asé de, full name or maze select goijjí, yar baade mac, mac diyum, 6, yar baade Islam diyum, yar baade refugee reference number, oke, yar reference number maigiya, RM 03 V 02, baade yián dilam, 02 baade 25, abar di 3641 C 5 F. Oke, yar baade married status or maze married, married óile married di no, married di baade next, next maijjí. Oke, seeing, hearing, need passport, yes. Baade, are you 7, 8 or 9 months pregnant? No. Done. Ói giyé goi, personal detail complete ói giyé.